begitu nyampe kantor langsung nyalakan komputer dan cek kerjaan yang sudah deadline. Badan mulai ngedrop, semua kerjaan bisa berantakan. Untung aku ada bawa Gurafit yang selalu siap sedia di dalam tas. Gurafit bantu tambah stamina dan melegakan tenggorokanku yang sudah kering. Setelah itu, aku melanjutkan pekerjaan yang tertunda, sehingga semua pekerjaan selesai sesuai dengan jadwal dan tidak ada yang tertinggal. Madu Gurafit mengandung bahan-bahan herbal serta juga sudah memiliki sertifikat halal, sehingga sangat aman dikonsumsi. Dapatkan madu Gurafit di apotek, toko herbal, atau klik linknya ya.